Kuv yeej muaj kuv poj niam, lawv yeej coj kuv mus yuav tau ib tug niag poj niam uas duav hoj duav hawj los nrog kuv nyob, ces wb yeej ua wb lub neej lawm na. Tab sis thaum no peb tus niam tij ntawd thiab tij laug lawv mas lawv yeej sib yuav lawv puag nram ntej nram ntxov lawm. Lawv yeej sib sib hlub, lawv yeej xub sib yuav lawv lawm. Ces yus dig dig muag ces yus txom txom nyem ces yus yeej tsis nim no paub yuav hais li cas. Ces thaum no tus tij laug ntawm no kab hais tias hnub nyoog li 40 tawm xyoo ntag, ces tij laug tseem mob mob tij laug daim niag siab na. Ces lawv coj mus kuaj ces lawv txawm tias tij laug daim niag siab lwj tag dawb tag lawm, es lawv tsis lav lawm, kom coj los tsev, yog hais tias mus kho Thaib teb tsis zoo lawm ces thaum ntawd mas ua ntawd mus kho rau teb chaws Nyab Laj los yeej nyuaj nyuaj na, teb chaws tsis tau vam meej li tam sim no ces ntuj, niam tij thiab tij laug peb yeej nyob ua zej ua zog ces lawv txawm hais tias tij laug mob mob coj mus kho kawg nkaus tsev tshuaj. Nim no kws tshuaj tsis lav lawm ces kom coj los tsev, nyob tau tsawg hnub los yuav tsawg hnub, nyob tau tsawg hmo los yuav tsawg hmo. Ces peb nyob rau lub niag teb chaws toj siab npab nauj no no mas tseem taws teeb xwb ces niag zej zog tsev tsaus tsaus ntuj na. Ces lawv txawm hais tias tij laug mob mob nkees nkees ces kom mus nrog lawv zov tij laug no ces kuv txawm mus nrog lawv zov. Ces peb teb chaws no no mas poj niam yeej tsis tshua nrog peb mus zov mob na. Noj hmo tag ces tsuas yog yus cov txiv neej yus mus xwb. Ces yus xuas xuas dub kam ces yus xuas dub ces yus kuj pom pom kev thiab os. Xuas niag pas taum taum ces yus mus muaj pob zeb los yus yeej paub, ho muaj pob ntoos los yus yeej paub. Ces kuv txawm mus nrog lawv zov tus tij laug ntawm no. Ces zov zov tij laug ces kuv txawm tawm hauv tsev tuaj mus tso zis na. Ces niam tij no mas niam tij thiab tij laug nkawd mas nkawd muaj peb tug me nyuam xwb, ob tug tub ho ib tug ntxhais xwb ces yeej muaj ntxhais muaj vauv, muaj tub muaj nyab tag lawm. Ces kuv tsis paub tias niam tij tawm txhuam hniav sab tog tsev tod ces yus niag dig dig muag ces yus yeej tsis pom na. Yog yus lub pob ntseg hnov nrov kiag qhov twg ces yus paub tias ub muaj neeg. Nim no hnov nyuj twm nqov ces tsuas paub tias muaj nyuj muaj twm no xwb. Ces lub qhov muag yeej tsis pom, hmo ntuj ces yus tsuas pom plag nplas ci ci ho zoo nkaus li lub niag pas dej zoo nkaus tib hav huab xwb. Ho yog nruab hnub no ces fam fam yus qhov muag ces yus yeej tsis pom kev ces xyov li, tsuas yog xuas rab pas taum taum xwb. Ces kuv dim dim zis ces kuv tseem xuas xuas raws sab niag phab ntsa ntawd tawm rau nraum zoov ces kuv txawm tawm tuaj mus tso zis na. Ces niam tij txhuam txhuam hniav ces ntshe kuv tuaj mus thwm qau tso zis es xyov ntshe niam tij pom kuv los ua li cas. Ces kuv tseem tso tso zis tag nrho xwb ces ntuj, twb tsis tau muab rab niag qau ntiv rau hauv ris na. Ces niam tij txawm cia li khawm nkaus kuv tuav kiag kuv rab niag qau. Ces niam tij txawm cia li hais rau kuv hais tias, no yog koj los no rau kuv na. Yog koj los no rau kuv ces kuv txawm hais niam tij tias aws yog kuv. Ces thaum no ces niam tij tuav nkaus kuv rab niag qau lauj. Ces niam tij txawm cia li muab kuv rab niag qau hlob tsuag tsuag. Ces kuv hais rau niam tij, kuv hais yau tsawv tias tij, qhov no yog qhov twg na? Ces niam tij txawm hais lus ntxhi rau kuv hais tias tom tog tsev na, txhob hais no nrov tsam muaj neeg pom, muaj neeg hnov. Ces cov niag neeg tuaj zov tij laug mob nyob rau hauv tsev, ces yeej ntau phaib qw luag tsis tsaug tsis tsaug, ho tij laug pw tij laug hauv txaj. Cov niag tub nyab los lawv zaum ntawm ntug cub kib paj kws noj tawg nrov npij nphooj, ces lawv txawm tawm ib lub teeb qhov tawm ib lub teeb qhov ces ib pawg neeg qhov ib pawg neeg qhov ces nraum zoov tsaus tsaus ntuj. Ces kuv no mas kuv lam yog ib niag neeg dig muag tsis pom kev xwb, kuv yeej yog ib tug niag uas qau loj loj na, tib tug qau loj loj qau ntev ntev tib rab me qau ces plhe leg xwb na. Yog yus tsis pom yus rab qau xwb, yog yus pom no ntshe yus rab qau cas yog ib yam khoom uas zoo nraug tshaj rau yus thiab na. Ces ntuj, thaum no ces kuv txawm hais rau niam tij tias niam tij, qhov no yog lub qhov rooj tag los qhov rooj txuas? Ces niam tij tuav nkaus kuv rab qau ces ces niam tij cia li muab kuv rab qau hlob. Niam tij cia li hais rau kuv hais tias, qhov rooj tag qhov rooj txuas ntawm no na, tsuag tsuag ntawm no na no ces niam tij cia li hlws loo niam tij lub niag ris nraum pob tw, ces muab daim niag tiab yaws kiag rau pem duav ces niam tij cev loo tes los rub kiag kuv sab niag mus pos nkaus niam tij lub paum ces, o, yus niag neeg twb tsis pom kev los ib niag cev dej, lawv tseem tuav ib niag cev dej los rau tom niam tij lawv tog tsev, ces muab lub niag thoob cug rau hauv cev dej nrov npli nploov npli nploov npli nploov hauv thiab ces thaum no ces ntuj, niam tij txawm cia li muab kuv txhais niag tes mus pos nkaus niam tij lub niag paum ces tib lub paum mas loj li loj tuaj plaub kub lug sov so xwb ces hawb yuv. Thaum no ces ntuj, kuv cia li tsis paub ua cas tag nrho ces kuv cia li pos rawv niam tij lub niag paum lij tsis tseg os. Thaum no ces yus rab niag qau tawv li tawv qau ces tsa nqug tshee hna lawm xwb. Ces niam tij cia hais rau kuv tias, koj puas nyiam na? Es koj nyiam tus paum loj los koj nyiam tus paum me na? No rau kuv ces kuv hais rau niam tij tias, ua cas tsis nyiam tus paum loj na, nyiam xwb mos. Ces niam tij wb tham cig caug cig caug cig caug tom tog tsev ces thaum no ces kuv txawm xuas tes tsuab kiag niam tij lub niag paum, xuas zog pem pawj los mus, cev tes sab nraum pob tw nraum qhov quav los mus na. Xuas zog los mus ces tib lub paum mas loj li loj chom ceev ho tuaj plaub sov so xwb na. Puag pem plab mog los mus pem pawj los mus ces tib lub me kheej loos toos kub lug xwb ces, o, thaum no ces qau tawv dhau lauj, niag cev dej los los npli nploov rau hauv lub niag thoob dej ces kuv tsis pom qab ua cas na. Ces kuv txawm cia li maub dub thw tsuag tsuag kuv rab niag qau ces niam tij yeej tuav rawv kuv rab niag qau na. Ces kuv thiaj li muab kuv rab niag qau thau kiag tawm ces kuv thiaj li rau ntua tom niam tij pob tw, kuv khawm nkaus na, maub dub xuas xwb, muab rab niag qau twb nkaus ces cia li muab niam tij xoom ces nrov nplij nplhoj nplij nplhoj nplij nplhoj txij txej txij txej txij txej ces kuv tshee hna xwb na, niag cev dej ces nrov npli nploov kiag ntawm wb ko taw, cov niag neeg ces ntaus phaib qw luag ntshov tsuam los vaj vaj hauv tsev. Ces ntshai ntshai lawv pom ces no wb nkaum ces kaum niag tsev ntawd ces cov niag neeg es tuaj nrog peb zov mob mas tuaj nras tuaj wb nti ces kaum niag tsev ntawd ces kuv hais rau niam tij tias puas muaj neeg tsom teeb tuaj, niam tij tias muaj, tab sis wb nkaum qhov niag ces kaum tsev ntawd lawm es lawv tsom teeb tos tuaj tsis pom, tsaus ntuj niag duab ntxoo lawm. Ces ntuj, kuv siv zog muab niam tij xoom tom pob tw tuaj ces niam tij nrhab ceg kuv ces xoom tsuag tsuag xoom tsuag tsuag, nplhawv nplho nplhawv nplho nplhawv nplho nplhawv nplho mas kuv mas txog siav qhi xwb na. Kuv dig dig muag ces kuv yeej xoom nplhawv nplho ces kuv muab niam tij ua tsuag tsuag ob peb teg na. Peb tus niam tij ntawd mas nws yog ib tug neeg loj loj siab siab os. Tus neeg nroos nroos tawv ho tus neeg loj loj siab siab lus nrov nrov. Ces kuv thiaj li muab niam tij aim na, muab niam tij aim muab niam tij xoom ces nrov nplij nplij npluj npluj ces o yuv, thaum no ces kuv muab niam tij aim tag ces no kuv txawm hais rau niam tij tias ua li ntawd es kuv mus hauv tsev lawm ces niam tij hais no na, ib pliag rov qab tuaj ntsib kuv na. Koj puas paub tias ua koj mas rab qau loj tiag tiag, ua tau zoo nyob tiag tiag li os. Ces thaum kuv muab niam tij aim ntawd ces niam tij ntswj yeem xwb ces niam tij yeej ua, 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 ua zoo nyob dhau, ua, ua no ces niam tij yeej hlo li hlo xwb ces kuv txawm hais niam tij tias txhob ntsaj nrov nrov, tsam tsis muaj neeg hnov na, lawv nyob hauv tsev lawv hnov. Ces niam tij ces hlo li hlo qhov muag a, a, a no ces niam tij hlo tsis tseg tab sis cov neeg nyob hauv tsev tham lus luag tsis txawj tsis tsaug lawv ntaus phaib lawv luag lom zem dhau ces lawv tsis hnov xwb na. Ces kuv txawm muab niam tij aim tsuag tsuag tag ces kuv txawm hais niam tij tias, niam tij, kuv rov qab pais hauv tsev lawm, ib pliag koj mam los. Ces niam tij khawm nkaus kuv, niam tij hais no na, txhob maj maj, ib chim thaum twg no koj yuav tso zis no ces koj tawm sab tom no na, es kuv nyob sab tom no tos koj, es kuv los ib ntsis ces kuv tuaj nyob tom no, kuv los ib ntsis ces kuv tuaj nyob tom no no xwb mas. Ces kuv txawm hais rau niam tij tias aw, ua li ntawd. Ces kuv rov qab muab rab niag pas taum taum qhov rooj ces kuv rov qab xuas pheeb raws sab niag phab ntsa ntawd rov qab los rau hauv tsev ces kuv txawm los kib kaug kib kaug kib kaug rov qab los. Ces lawv txawm hais rau kuv tias, ua cas mus tso zis ntev luaj na, es tsaus ntuj npaum no koj pom kev thiab los? Rau kuv ces kuv txawm hais rau lawv tias, tsis pom, tab sis maub dub kuv mus suab tsuag lawm, tsis pom kev thiaj mus ntev ntev xwb. Ces yus los zaum ntawm lawv ib sab ces lawv ntaus phaib lawv luag ces yus nrog lawv luag, ho lawv qw ces yus nrog lawv qw xwb, yus yeej tsis pom kev li na. Ces thaum ntawd ces, ntuj, thaum ntawd ces kuv rov qab los zaum ces ib pliag kuv hnov niam tij ua lub thoob ib nkhaum ib nkhaum ib nkhaum nraum zoov tag ces niam tij txawm los nplij nploj nplij nploj nploj ntawm kuv ko taw, hnov hnoos los dua hauv txaj lawm ces txawm los nrog lawv zaum ntawm ntug cub ntej taws. Ces lawv tham tham lus na, lawv tham tham lus tag ces ib me chim ntev tsawv ces cov neeg coob coob cov neeg tham lus luag qw zom zaws qw ntshov tsuam. Ces ntev tsawv na ces tsis hnov niam tij hais lus lawm ces kuv txawm hnov niam tij ob niag tub hais rau niam tij tias, niam, koj tsis daus ib qho kua dis mus seb txiv puas noj, es daus pub txiv noj. Ces niam tij txawm tias, twb pub los nws tias sab sab nws tsis noj no. Ces thaum no ces niam tij lawv tham tham lus ces ib me chim ntev tsawv li 2 xuab moos saum no na. Ces cov niag txiv neej ces tuaj ntaus phaib ces qw los vab vab luag tsis tsoj tsis tsaug ces zaum zaum ces kuv txawm dim zis tsawv ces kuv txawm sawv rov qab taum taum dua tim phab ntsa lawm ces lawv txawm luag zom zaws hais rau kuv tias, koj mus dab tsi na, koj twb mus tsis ncaj qhov rooj ne. Ces kuv tias, tso zis xwb a. Ces lawv tias nram hav zoov no. Ces kuv txawm xuas xuas ntawd los rau lub qhov rooj. Ces kuv tawm rov qab ces kuv txawm mus txog rau nraum zoov kuv rov qab mus thwm qau tso zis. Ces tso zis tag nrho ces niam tij rov qab los tuav nkaus kuv rab qau na. Niam tij muab kuv cab kiag tes dua ntais nram hav zog, muaj ib lub niag qab pob zeb, lub niag pob zeb loj luaj nkaus li ib chav tsev ntag. Ces niam tij txawm hais rau kuv tias, tsuag tsuag, mus lawm nram no, txhob nyob ze ze tsam lawv hnov. Nram hav zog no ntim lub pob zeb no kom lawv tuaj tso zis lawv tuaj tsom teeb los thiaj li tsis pom wb. Ces kuv tus neeg no ces yog muaj ib tug cab kiag yus tes ces kom yus txhob dawm pob zeb pob ntoos ces yus yeej mus nrawm nroos thiab os. Ho yog hais tias yus xuas pas taum xwb no ces yus thiaj li mus qeeb tsawv. Ces thaum no ces niam tij txawm muab kuv cab kiag nrawm nroos nrawm nroos nrawm nroos los txog ntua nram lub niag qab pob zeb ces ntuj, niam tij ces cev loo tes tuav nkaus kuv rab niag qau tsij kiag saum duav no mus tuav nkaus kuv rab niag qau ces niam tij sib zog ntsos hlob ces nrov nplij nplij npluj npluj, kuv ces qau tawv tiag tiag na. Ces kuv thiaj li hle kiag kuv lub niag ris ces kuv cev loo tes los xuas kiag niam tij lub mis ces ob lub mis mas nrwg tag ua luag tej laus hais mis nkoj cag tag. Ces niam tij txawm hais no, ua, tsuag tsuag, xav dhau, laj tos koj dhau, koj mas cia kuv tuaj nyob nraum zoov tos koj ntev li ntev. Ib ntsis ces kuv mus pw no, kuv tsaug tsaug zog kuv mus pw lawm. Kuv twb yuav luag los mus pw thiab, koj tseem tos ntev tsis tuaj li 5 nas this ntxiv ces kuv los mus pw ntag ho. Ces thaum no na, kuv thiaj li daws kiag txoj niag siv tawv ces kuv thiaj daws kiag lub niag khawv ris hle kiag rau hauv ces, o, cev loo tes muab niam tij khawm nkaus ces muab niam tij ib kiag lub pob zeb ces, ho yuav muab nws pheeb kiag rau ntawm niag pob zeb ces sib zog ntsos muab nws xoom ces muab nws xoom no nplij nplij nplhoj nplhoj ces muab nws tsa kiag ib sab ceg rau saum pob zeb, yus ces tuaj loo nrad ces ua ceg nim no txhav qhi hauv av ho. Nws tsa ceg rau saum pob zeb ib sab niag nyob hauv av ces yus khawm nkaus nws niag pob tais ces khawm nkaus niag pob tw ces sib zog ntsos xoom ces ho yuav. Thaum no ces niam tij ces cia hnov tias ua, ua, zoo nyob dhau, ua, ua no ces niam tij ntsaj ntsaj txaus ces niam tij txawm hais no rau kuv na, Ub, koj mas qau loj tshaj yom, rau kuv na, koj mas qau loj tiag tiag. Ces kuv hais rau niam tij tias ua, es kuv twb tsis pom kuv av es qau luaj no es qau niam loj ntag. Loj mas, koj tij laug lawv twb tsis luaj ntiv taw xoo. Ua li luag tej laus hais, nej cov no mas yog qau qe qaib Hmoob, ho nej tij laug lawv mas yog qe qaib dib xwb, qau qaib dib xwb thiaj li me me. Rau kuv ces kuv mas kuv lam yog ib niag neeg dib muag xwb. Kuv yeej yog ib tug neeg loj loj muaj muaj tes taw, pob tw ntug ntoob hov, tib tug me noob qes luaj nkaus plhuaj taub dai vias, tib rab me qau mas loj li loj dai vias hov, thaum tawv ces tsa nrov npeeg. Yus tsis pom yus rab qau, yog yus pom mas ntshe yus zoo siab heev thiab. Yus tsis pom los yus twb xuas tes tuav, xuas tes tuav ua tau. Nim no yus yeej paub tias yus qau loj qau ntev na. Ces ntuj, niam tij hais rau kuv tias, nej cov kwv no nej ruam tas npaum no, zoo li pluas zaub pluas mov nej tsis faib kuv noj li mas. Koj puas paub tias nej tus tij laug no tau ib tog xyoo li no yeej nrog tsis tau kuv pw li. Zoo nkaus cov neeg huam yeeb, huam yeeb heev lauj, yeej tsis kuv mus deev luag nraug sab nraud nej txhob cem kuv lauj. No ces o, niam tij txawm hais tug niag muaj plhu ntsuav li ntawd ces no kuv yeej tsis pom qab hais li cas li na. Kuv cia li hais rau niam tij tias, ua li cas los tau kawg no rau niam tij xwb ces, ho yuav peb cov no, peb yeej yog txiv neej mas yeej tsis npaum li koj hais, es peb niam paub tias zoo li tej khoom noj khoom haus koj txawj nqhis thiab. Kuv txawm hais ntawd rau niam tij ces ntuj, thaum no ces niam tij cia li khawm nkaus kuv ces siv zog ntso xoom ces kuv muab niam tij xoom ces o, paum mas muaj kua tsis muaj kua mas tib lub paum mas loj li loj, muab nws xoom ces nrov nplij nplij nplho nplho thiab xwb. Ces muab xoom nplhawv nplho nplhawv nplho nplhawv nplho nplhawv nplho ua nws yus ces lub niag ris xab li ces ntub noo zaws, ho lub niag duav ris ces nrog yus niag noob qes nplawm nplawm nws paum ces ntuj twb ntub noo zaws ces kuv muab niam tij aim tsuag tsuag ces ho yau, thaum phev los mas yus xoom heev tsis heev mas ua nws av ces du lug ho tej niag nim no tog khaub tog tsuag hauv ces swb tag khaub ploj qaum taw. Cov niag phuam kab tsib thiab cov niag nim no nroj ntawd ces ploj qaum taw tag. Txawm muab niam tij aim tsuag tsuag tag ces kuv txawm hais niam tij tias, no koj mus ntej, koj mus, kuv mam lawv qab los. Sab sab thiab lig lig lawm ces kuv yuav pais tsev, lwm hmo kuv mam rov qab tuaj nyob dua. Ces niam tij txawm hais rau kuv tias, lwm hmo na, koj tuaj mas nco ntsoov wb qhov hauj lwm qub na, tsis hais dab tsi rau koj, tsuas hais txij hmo no xwb. Yuav tsum paub paub tab txhob qia qia dub poj. Peb cov no peb xaiv xaiv txiv thiab hos, peb xaiv tus neeg qau loj xwb. Ces kuv hais rau niam tij tias ua li ntawd tsuav koj ho kam tas li mas. Ces kuv thiaj li hnav kiag ris rau tag ces kuv thiaj maj mam maub dub xuas xuas rov qab los tib tug niag tsw phev nyoos ntxiag. Ces kuv rov qab xuas dub dig dub dig los rau hauv tsev ces kuv thiaj li los nyob ib pliag ces kuv txawm hais rau lawv tias, tsaug tsaug zog ces mus pw os. Ces niam tij mam li los sab tom qhov rooj txuas los, niam tij xuas dub dig los ces niam tij txawm nqa ib tsuag niag taws los rauv rau qhov cub kom sov cov niag neeg uas sawv daws tuaj nyob ntawd na. Ces kuv mam li sawv xuas dub dig dub dig ces kuv txawm hais rau kuv niag me nyuam tub tias muab wb mus tsev os, es tuav kuv tes wb mus tsev lig lig lawm mus pw os. Ces kuv niag me nyuam tub, thaum ntawd kuv tshuav ib niag me nyuam tub muaj 10 xyoo mus nrog lawv ntaus phaib thiab. Ces thaum ntawd ces yog niag me nyuam tub xeeb ntxwv lawm xwb na. Ces kuv niag me nyuam tub xeeb ntxwv ntawd wb thiaj los. Ces wb los pw ces ntuj, hmo ntawd ces los pw ces kuv ua npau suav toog kuv muab niam tij aim ib hmo nkaus. Kawg tias thaum pas tas yus muab nws aim ob teg ntawd mas paum loj tsis loj mas paum muaj kua tsis muaj kua mas zoo nyob heev. Ces kuv thiaj los, los pw ces ua npau suav toog tsaug tsis tau zog ces lwm hmo kuv thiaj li rov qab mus nrog lawv zov. Los rov qab mus ces nim no yus tawm tso zis sab tom qhov qub ces niam tij yeej los muab yus cab tes dua. Niam tij nws yog tus pom kev ces nws yeej zov zog na, nws yeej nyas ntshw yus ces yus mus tshwm plaws mus tso zis kiag xwb ces nws yeej cev loo tes xuas zog yus me noob qes qau ces muab zuaj tsuag tsuag muab hlob tsuag tsuag. Ob, Thaum no mas ntuj tas tseeb li, tsis muaj ib yam dab tsi es yuav pauv tau li ntag. Ces kuv thiaj li hais rau nws tias ua li ntawd, kuv niaj hmo tuaj nrog lawv zov tij laug ces niam tij yeej niaj hmo muab kuv cab tes wb mus sib aim sab tom tog tsev. Ces kuv hais rau niam tij tias es koj puas nco tij laug na? Niam tij tias tsis nco lawm, ntev ntev tau rau xya lub hli no nws yeej ua tsis taus yus, nws yeej aim tsis taus yus ces kuv tsis nco lawm. Tab sis kuv hais rau koj tias kuv nco koj heev na, koj rab qau loj loj thiab koj ua tau zoo nyob heev, es kuv nco koj heev na. Ces ntuj, thaum no ces niam tij cia rau kuv tias tij laug tsis tau tuag los kom wb cia li sib aim tas zaj tas zog es txhob pub lawv pom xwb aim hmo ntuj. Ho nruab hnub ces niam tij nyob hauv tsev zov tej tub tej nyab tej neeg zej zog lawv mus teb tag ces niam tij nyob hauv tsev zov, ho tsaus ntuj zus ces sawv daws los teb zom zaws los ces peb mam tuaj nrog niam tij zov. Ces mam rov qab tuaj muab niam tij aim tsaus ntuj ces kuv niag qhov muag tsis pom kev li ntawd ces kuv yeej tsis mus teb na. Kuv nyob hauv tsev xwb ces ntuj, thaum no ces nruab hnub ces poj niam me nyuam mus teb tag ces tshuav kuv. Ces niag me nyuam xeeb ntxwv ntawd ho mus kawm ntawv lawm thiab ces yus dig dig muag yus tsis pom kev ces kuv txawm xuas dub dig tom taum pas tuaj nrog niam tij thiab tij laug nkawd nyob. Ces tuaj txog ces kuv nug hais tias tub nyab lawv mus teb tag los cas? Ces niam tij hais tias yog kawg, tub nyab lawv mus teb tag lawm, es tshuav niam tij nyob hauv tsev zov tij laug xwb. Ces neeg mus teb tag zej zog ntsiag to na, ces yeej tsis muaj leej twg lawm ces thaum no niam tij thiaj li, kuv tuaj nrog niam tij tij laug nkawd nyob nyob, ces tij laug pw saum txaj niam tij wb zaum no ntug cub. Ces tij laug yeej pw qi muag nti, noog tus mob saib yuav tuag hnub twg xwb ces niam tij thiaj li rov qab cev tes xuas kuv qau ces niam tij txawm muab kuv cab tes mus rau tom tag ces ntuj, kaw nkaus qhov rooj rau ces kuv cia li rov qab muab niam tij aim tom pob tw tuaj ces ntuj, hnub ntawd ces mus nrog niam tij nkawd nyob ces niam tij ua su rau peb noj tib si ces kuv mus nrog niam tij noj su ces niam tij muab paum rau kuv ua. Hnub ntawd ces muab niam tij aim ob teg los aim nplij nplij nploj nploj, tom tag tag los phev los tag los xauj los tij laug pw tij laug qi muag nti ho ua pa ntsoog ntshis ho npog pam zoo zoo, yog nkaus li tus neeg tsaug zog xwb ces tij laug yeej tsis paub li na. Tij laug yeej tsis paub yeej tsis pom niam tij wb li ces ntuj, thaum ntawd ces yus ces qau tawv tiag tiag, niaj hnub mus nrog lawv zov. Tij laug twb tsis tau tuag niam tij twb muab paum rau yus ua ces o, yus tuaj tuaj zog na. Ces mus mus ces tij laug txawm mob mob, ces tau peb hnub tom qab ces tij laug txawm xiam na. Tij laug xiam tag ces ntuj, niam tij nyiam nyiam yus ces thaum no poj niam lawv mus teb tag es yus nyob hauv tsev xwb ces niam tij pom kev ces niam tij niaj hnub nqa paum tuaj thawj yus ces ntuj, thaum no mas zoo siab tiag tiag, nws tuaj txog es nws tuaj hais lus kiag, tus neeg loj loj siab siab ho hais lus nrov nkhav ces nws tuaj noog kiag yus ces yus hais tias tub thiab nyab lawv mus teb tag, me tub me nyuam mus teb tag, tshuav niag dig muag li yus xwb ces niam tij zoo zoo siab ces niam tij muab yus cab kiag tes mus rau tej qhov tom tej pem tej uas tsis muaj neeg pom na. Ces ntuj, niam tij mam li khoov zog ces mam li rub kiag yus tes los mus tsuab nws paum thiab los tsuab nws mis ces ua yus, thaum no yus qau tawv tuaj mus ces aim los aim ho, nim no nthawv los nthawv li na, aim los aim nthawv los nthawv. Tsuas yog tias muaj neeg tuaj es niam tij yog tus qhov muag pom kev es niam tij paub niam tij qhia tias tsam muaj neeg tuaj no xwb. Ho yus nyob pem tsev los niam tij yeej txawj tuaj thawj yus pem tsev na. Ces ua ua li ntawd na ces poj niam cia li tsis tshua ntseeg kuv na, niam tij pheej tuaj cuav cuav zos tej hnub. Nim no poj niam los teb los niam tij tuaj zaum nraum qhov rooj. Kuv nyob kuv hauv tsev, kuv yog ib niag neeg kuv dig dig muag ces kuv txawm xyaum fiab kawm rov na. Ces niam tij tuaj zaum nraum zoov deb deb puag tom tshav puam tom nrog yus tham lus ces poj niam los, poj niam los pom ob peb zaug ces poj niam chim chim ces poj niam hais rau kuv tias puas yog niam tij tuaj nrog kuv nyob nyob, tuaj nrog kuv tham tham lus es puas yog niam tij wb sib muaj siab lawm, niam tij wb sib nyiam lawm? Ces kuv tias ub tsis yog lauj, tsis muaj li ntawd na, koj niam ne txhob xav li ntawd, txhob ntaus nqi. Niam tij tej thaum ces niam tij tuaj ces niam tij tuaj nrhiav koj, ces koj tsis nyob lawm ces niam tij lam tuaj zaum ntawd ntsia kuv thiab kawm xwb. Ho tej thaum no ces niam tij lam tuaj seb peb ho mus dab tsi lawm laj laj nyob no, koj wb ho mus dab tsi, niam tij tuaj nrog wb tham piav pem xwb. Ces poj niam hais rau kuv tias ub dag xwb, ib tug poj niam tsis muaj txiv, ib tug poj niam thiab ib tug txiv neej niaj hnub tuaj zaum tham ua ke no, xyov ntshe nws muaj nws kev hlub dab tsi hauv lub siab tag. Ces thaum no ces kuv poj niam cia li ntxub ntxub niam tij na, ntxub ntxub niam tij tuaj txav ze ntawm peb tej qhov rooj, es kawm tuaj dhau mus ev nra los niam tij yeej hais rau hais tias, kuv poj niam yeej hais rau tias kom txhob tuaj tuaj, txhob tuaj tuaj hla peb lub qhov rooj, txhob mus ev tej niag nra li ntawd los kom peb tej txiv nyiam, kom peb tej txiv qhuas. Ces niam tij txawm hais rau kuv tias, o, no twb tsis yog hais tias kuv lam nyob lam tuaj thab koj, nim no twb tsis muaj txiv lawm thiab tsis tag li ntawd los cas lo lus zoo ho tsis txhawb, ho hais lo phem xwb. Ces kuv txawm hais rau niam tij hais tias, kav liam, tej zaum lawv nim no tsis txawj xav lawv thiaj li ua li ub li no rau yus xwb, ho ntawm yus ces txhob ua rau lawv, es ua twj ywm tsam tij laug ho nkag siab yuam kev, neeg zej zog ho nkag siab yuam kev rau wb. Ces ho yuav thaum no ces kuv thiaj li ua ib siab hais tias puas chawj txhob tuaj cuam tshuam lawm, txhob mus cuam tshuam lawm, ho nws tuaj nws hais lus rau yus los txhob teb, txhob nrog nws tham lawm, kav tsij cem kom mob kom nws thiaj li tu siab. Vim yog yus tsis cem kom mob, yus hais zoo zoo thiaj niaj hnub tuaj nrog yus nyob, poj niam thiaj nkag siab yuam kev tsam yus lub neej puas. Yus niag dig dig muag ntuj ntuv ces yog poj niam tseem tsis yuav yus thiab ces ntshe xyov yus yuav tso quav yuav tsuab quav noj los yuav ua yus noj yus tau. Vim rau qhov tias yus tsis pom kev ces nplaim taws nyob ntawd los yus yeej tsuab. Ho xyov yus tsaug zog tej huv tsis huv los yus cia li ua xwb ces kuv xav kuv chim chim siab na ces kuv thiaj ua ib siab tsis tuaj cuag niam tij lawm es los txog rau hnub no yeej tseem nco nco thiab khuv khuv xim kawg tab sis tsis paub ua li cas. Tseem nco nco niam tij tshav ntuj nrig yus dig dig muag ces yus thiaj li txiav txim siab tias puas chawj tsuas yog yus niag poj niam, es niag poj niam ntawd thiaj kam yuav yus, yog lwm tus ntshe lawv twb tsis kam yuav yus lawm. Es ua lub siab zoo zoo rov qab los hlub yus poj niam xwb. Ces kuv thiaj li cem cem niam tij, kuv hais rau niam tij tias koj mus koj txhob tuaj tuaj lawm, ib ntsis kuv poj niam paub kuv poj niam ntaus koj ntaus kuv, thaum no wb poob ntsej muag. Es txawm li cas los puas chawj cia kuv yog ib tug poj niam, es kuv lam nyob raws kuv txoj hmoo.